Saboni ng Agartala. Sabona ng Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo na din na tong plaza. Hasteni thangkrung tongkho. Tiaba rangmani chara woro saknai phirong mo. Kok shanai holong chiro khognai hasteni hapong khatan. Chayoi nai tong dinaro chili khara.
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas makomor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Paithak ni jorawo satok jak mongok kalai bainai kebama tabok subraina poitok klayo nei tongnai rok. Kristoni thanio bokrok bomui. Saya phungmungo kalai yawe satok tektono soimannai rok khe borokni phola theiphano thangnai. Pandani pilawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo lam sokjafio. Belai ke hambai narok jotto na o pandana nai tomani bagui tei kaitoni kokthai rokno khnaragui srangragui tomani bagui belai ke hambai. Jeng tinimo kaitoni kokthai khnalaibonai smai katalni na phunukjakmani bisap remsi tham pangsukuni simi pangti 4 jorano tui. Poitoklainai asuk kwbangma tongma bisingo baksake muklik kaisa bisingono
tisai tlangjak bainai tai baksake busak slai tlangjak thanibo khobjagui mania angbai sinai borok tekto bai tekto kotor jorao khobjak bainai satokjak nai borok along chopjak bainai butharjak bainai Kristono poito khlaio hnoi tamokhe kaitor a bini mangoi ma theinai rokni pholanobo mothangui tlangnai kho a bisisni tekto bai tekto kotorni jorao Kristono kosolkhe kabangmano ongkhor bonai tamokhe borok poito khlainai rokno lama kororonai wanama singsa samung rok khlai phunu phaibenai borok lama kororowani bagui kabangma borok bono no poito khlaibenai omono masiangkha hnoi ayangkhe a borok kaitorni arise bini mangni number no 666 unai phari o kok thaino ti chung tabok kaham ke khnalainai srunglainai tamokhe rasamang tangsa khnai sekam bukhano tiar khlai nalaigrana Nawi tontonai kapani kecingno ang tinini o lamani khorang pandawo mathanai sha subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai hain hai khapang ya phari lamsok japi o kecing tinini pandawo ke jeng khnalaiwana tei srunglaiwana phunukjak mani bujap remchi thani tang chukuni simi tangchi char jorano teiwi phunukjak mani bujap remchi thani tang chukuni simi tangchi jorao puila tama sijak tong jeng khok tangai nalegrasiwana oro jeng sijak nulaiwo khunju tongkheba okokno khnadi khajak thothok hingkheba bo khajak naine sengbai butharjak thothok hingkheba bo sengbai butharjak naine orono kaitorni bororok kha maloknai poitobu ma khlainai nichingoro sijak nuglaiwo khnawi tongnai khapani kiching khunju tongkheba khnadi nei oro hain hai jeng sijak nuglai phiolangkha o kokthai wngkha kaitorni kokthai khnanai rokno samang tongmani sisarawi rophimani kokse rumbichap remchini tangchi sniwo sao khnama bisingtui se poito phaiwo nai khnawi tonjanai khapani kiching kaitorni kokthai no je khnai mano yasagui mano abo borok rokni thani se
Khanaya hingke khanayai bo tongwi mana. Yasagyai bo tongwi mana. Borokni thani abo tui yakari rojak mung tongo. Khanawi tongnai khapani kiching kwbangma borok tongo khungju tongo. Haifano kaitonni kok thaino khanana naya gija borok rok. Oro juhon samani kokrok abo nini bagui buya ani bagui buya. Ang asukle khakajao abo tui hai tektowo nang kalai gala. Ang khakao abo tui tektowo angbo kalai gala khnai. Khanawi tongnai khapani kiching tamni hinba phunukjakmani bujab rembriwo se sajak srai srai khe omo motha tisai langjakma yagulo se angnai hnai. O hawo a jorawo motha se tonglak. Bopro jorawo hmle tekto kotorni jorawo. Juhon samani borok rok wngkha tekto kotorni jorawo o hawo kaitorno poito khlainai rokno diwi se juhon sao. Moito narokdi tekto kotorni jorawo Kristoni arinu o hayungno naikolnai. Bo paina phalna roya hinkhe kebo paiwi phalibo manglak. Kebo o Kristoni ari hayungno naikol tui khe tabuk jora naikol yakhogja. Kaitor boni sakni borokno sao bono taka sobaidi hnai. Abo bai nini langmao kaham sopaiglak. Tomuno nang a tekto kotorni jorawo duljak khe asukni tektono nang mase masoi sinai. Khanawi tongnai khapani kiching tabuk o hawo phola kathar boni samungo tongo. Borokno chubawo katerewo akrok khe tongo phola kathar. Motha tisai langjakma yagulo boni a samungno bo khlaiglak. Soitan se khen rojak sinai boni asukni samung tongmarokno khlainani. Kaitor borokno srapsani bagui jora ronai. Subano hmle soitanno subrai jisu sao mathai simani kothoma kaham remni chibrini tangni chinaigo a jorano bara rwya hinkhe khorok saphano kathang tonglak hnai. Aboni bagui a tekto kotor jora bo bisisni sengnai. Khanawi tongnai khapani kiching a bisisni wo belai khe tektor wngnai. Subrai jisu Kristono poito khlainai borok rok aro khopjak lak Jisuno poito khlainai rok boni swkang molphili tisai langjaknai. Nang Jisuno poito khlaidi. Phunukjakmani bujab remchi thani tangsi sao chung thanglaisuano oro chung swijak nulaibo afru ang yabrui tei masano hani kasai phaima nukha. Mera busahai boni bokrong kongnui phia a dragon pungma haikhe kok sao. Khanawi tongnai khapani kiching chung puila nuklaigramani yabrui wngkha hayung naikolnai. Borok rokno buthu khlai mannai abotui borok. Tabo khe chung nuklainai tongtharni bokrokno twiwi. Kiching puilani no sinina tukma sukle tabukni yabrui no sinina tuklaiglakni mawan sugo. Puilani yabrui twijlangni pasabuo. Tabukni ulni khe hakungni pasabuo. Tamo phellaima tongna twijlang wngkha hayungni borokni mari. Tini hayungni asuk borok kwbangma twi aphal nangjak hai lenglaiwi tongbaio borok rok. Khakchang mungkwrui wngwi tongbai borok rok. Lengla mungkwrui hakungni pasabuo hnwi chung ulni yabrui no khanalaikha. A hakung abo Palestine ni mari se. Naikhe nobo nuknaino a ulni yabrui abo Israel ni se pasabonai. Israel hani bachaboya hinkhe ba bahaikhe borok bono Masiya hnwi yachaknaiba. Aboni bagui a Israel hani no o ulni yabrui pasabonai. Khanawi tongnai khapani kiching
फिया मेरा सानि हाइखे बननि बकरं दङ नैजों थाइथिङाव खुक थांलायखा अबनो तिबिजों ताबागान सगैनालायबानो अकक थाइ स्राय स्रायखे साविरबो अ आरि ख्रिस्टनो जे मानसाक जरा तैस्रोंनाय बैलानि याब्रैबो ख्रिस्टनो गेबेंनायबा ख्रिस्टनि आरि ताबकनि उलनि याब्रै खेबा ख्रिस्टनो सोरोंमा बिसिंतै बनो गेबेंनाय आबनि बागै ताबकनि याब्रैबो बनि आरिनो मेरा सानिहाय बनि बक्रं तंनाय तामुखे मेरा बुकुर जुमजाक गेगुमा हायसे अ ताबकनि उलनि याब्रै बो सोरोंनाय संसारनि सुमसकनो तनाङै थांनाय कायतननि बुसानो जहन सिमानि कथमा काहाम रेमसानि तां नैथि सुखोजों अककनो सिजाक नंलायबो ताबकनि उलनि याब्रै बनि मुसुं तै सामों तांना बागै बासाबग्लाक आ सोकांनि याब्रै मुसुं तै खे सामों तांनानि से अ ताबकनि उलनि याब्रै बासाबनाय ख्रिस्टनि आरिनि मुसुंमानो ख्लायनानि से तांनानि से अ ताबकनि उलनि याब्रै एबा दियारि फात्रा बासाबनाय ब ख्रिस्ट नै ओङै अंखरनाय बैरकनो हामजाकदि आकदि नै ककवांमा साबायतनाय तामखे बिसिङले केमा सिंसा याब्रै से गोनां ओंनाय बैलानि याब्रै हायनो कवांमा हायुंनि बररकनो लामा करबायनाय अ ताक उलनि याब्रै दियारि फात्रा माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमस्नि तांची बावो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सावो दियारि फात्रा रक बाय हुस खे तंदि नै अ उलनि याब्रैबा दियारि फात्रा रकनि बखरकता अमनो ख्रिस्टनि आरि ख्रिस्टनि सामोंनो ख्लायलायना बागै बरक खरक नैरक साकथारलाय नायलायनाय हाफानो ख्लायमान लायग्लाक तामुखे ख्रिस्टनो सोरोंना बागै शयतान बरक खरक नैले नांजागो हायनो हाय सुब्रा जिसु ख्रिस्ट माथाय सिमानि कथमा काहाम रेम नै चिब्रैनि तां नै चिब्रैयो साजाक दियारि फात्रा बासाबनाय ताताल ख्रिस्ट बासाबनाय नै खनाय तलनाय खाफानि किचिं बेलाखे किरिमा सिंसा फनुक जाकमानि बजाब रेम चिथानि तां चिनियोजों थानायसुवानो अर जों सैजाक नलायो ब सोकांगो बासाबनाय आ याब्रैनि सुवार कतर बाय बिनि बसकांगो सामों ख्लायखा ब संसार बाय संसारो बेबाक टनाय रकनो कसा कटर हामजाक सोकांगो बासाबनाय आ याब्रैनो खुलुम रखा निचंर सैजाक नलायो किचिं फनुक जाकमानि बजाब रेमची स्निनि बसाक फालनाय ताताल मथानो अ उलनि याब्रै जे मुजुं तैदुलनाय आ ताताल मथा मंद्रब मथा तेक्त कतरनि बिसिंतै मालायनाय जहन खे आ मथानो मथा सासे होनया बसाक फालनायसे होनो सय मथाले हानो याकार थांजाकसे आ जरावो तेक्त कतरनि जरावो आ गबै मथा आबो ख्रिस्टनि बिहिक होनजागो हामजो कताल होनजागो फिया अ तेक्त कतरनि जरावो जों ताताल मथाबो नुकलायबो मंद्रब मथाबो नुकलायबो खनाय दंजानाय खाफानि किचिं अ बैलानि याब्रै बाय ताबक उलनि याब्रै रक हाम्रो वैमानो वानामा सिंसा सामंबो खलाय फुनो वैमानो हायुंगो अमनि बिसिंतैनो कवामा बरक रक लामा करबायनाय बेलाखे हुसनि किचिं आरो दे सकलांनो टेक्तो कतरो दे माजाकलांनो आबनो तिबिचम बेलाय बेलायखे किरिना नांगो आबनि बागै सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लाय बनि याक्रमै तंगै तना नांगो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट जेफ्र फानो फाइमानो मूल फिलिति साइट लांनानै बनि बसारकनो नाइसिं तंदि किचिं नाइसिं तंदि फनुक जाक पनि बजाब रेमची थानी
tangchi thani simi tangchi brio tamo sijak tong chung khuk tangi nalai grasnai dabokhe oro chung sijak laibo ulo phainai aya broi soidamni samang kotor rok phunukha bobebak bororokni buskango nokhani horno hawti khlai tubukha bo skango phainai ya broini buskango soidomni samang phunukna rojakma bai sangsaro tongnai bebak bororokno bo lama kororokha bo sengbai tanjagui suda thangui tongnai a ya broini mungui boni kaya hai takdi nei sangsarni bebak bororokno hankha khnawi tongjanai khapani kiching mathai simani kothoma kaham remnai chibrini tangnai chibrio chung nuklaio diari phatra rokno asukni wanama singsa tei soidam rok phunuknai chini sobrai Jisu Kristo a diari phatra baine huske tongdi nei chano sawo khnawi tongjanai khapani kiching ongkhor mung bisap remsnini tangchi sanisimi tangchi nei jorao pharaubo haine dagio boni gon grangrokno chebuk snam laidi nai kubui borokbo snam laibekha tamokhe Aaron-ni raidang abono monogui pabekha shaitanni phan tongo a borokni thani ulni a yabrini thaniobo a shaitanni phan na tongnai khnawi tongjanai khapani kiching mathai simani kothoma kaham rem thani tangchi sawo norok sumsok yakarkha nei ang norokno tui bai baptisma ruo tamokhe ani sai ulo phainai bole norokno phola kathar tei hor baise baptisma ronai bo ani sai khaplaiko ang boni yaklap tuinani suda se chukya johon sawo bole horno tuiwi mungsa samung khlaya nai tamokhe Elijale nokhani hor tikhlai khana abono a diari phatra srenghi kaphanai khnawi tongjanai khapani kiching phunuk jakmani bwsap remchi chukuni tangni chigo nuklaio a diari phatra horwo koksongjaknai hnai asuk jora bo horno thangnai bororok abono nugui lama korojak bainai kaitorni bororokle lama korobai glak nei maon sugo a diari phatra yabroni kaya tagui Jerusalem nokthar bisingo achukri renai mathai simani kothoma kaham remni chibrini tangchi bani kok omon ngei tongkhana nei makha kao Daniel diari salangmani a siring sorok khlainai selengma singsano norok noktharo basajak nukana omo tamo hinmani khuk tangnai sa saimanthang poito khlaibo o kaya basajaknai abo a puilani kaya nai khnawi tongjanai khapani kiching phunukjakmani bichap remchi thani tangchi bawo chung tuma sijak tong khuk tangi nalagrasnai oro chung sijak nalaibo skango phainai yabrini a kaya kok saiman na tui khe phia bono khulum yarokno buthari mana tui khe ulo phainai yabri a kayano mothangnani phan rojakha tei phunukjakmani bwchap remchi thani tangchi dokni simi tangchi sni jarao chung sijak nalaibo a yabri kusu kotor gereng genang selengya jotono yagra yago eba khe talikhawo mari buwi rokha a mari gerikhe ke bufana paibo maya phalibo maya a mari engkha yabrini bumung eba khe bumungni bagui number ni changro sijak nolaibo khnai tongjanai khapani kiching o kaya tei kisa alka kuk ngana nei mawan sugo aijaya tei kobun diari rok salaibaio takjak kaya kok sawi manya nai Paul bu sawo a kok no kok takjak kaya kok sawi manya nai tamokhe oroni takjak kaya le kok se sanaikho
ya brini kaya belai wana ma singsa khe borok rok nukma bai ya brino hayung ni borok rok joto phaiui khulumnani chengbai sinai khnawi tongnani khapani kiching tektok kotor ni jorao omahai ngnai paifal angna bagui borok rok ya brini mari number yagra yago eba talikhawo mabujak bainai ya brini mari cheng saiman rawi rojak laiya khnawi tongnani khapani kiching subra Jesu Kristo no tektok kotor ni jorao yasaknai rok poito khlainai rok borok kheba number no nayani bagui ya bri bai butharjak bainai tanharjak bainai sutharjak bainai satokjak bainai phunukjak mani bwsap remchi thamni tangchi 4 o cheng thanglai sano oro cheng sijak nuklaio oro no sina nango sinai borok bo ya brini number lekhai saimano tamni hinba number wngkha borok khoroksani mung bumungni number wngkha radok doksidok khnawi tongnani khapani kiching tektok kotor sok phaiya sak borok sabo wngwi tongkha cheng kebo saiman laiya ya bri abo sabo wngwi tongkha cheng kebo saiman laiya borok sabo abono twi wansuklai jora rohol laiyai ya brini phaising thangwi tongbainai rokno se cheng phirok rui matubulai thai hayade kiching aboni bagui cheng tini subra Jesu Kristo ni kothoma kaham no dakti piregnani nango koma borok rok bwkhaki philide phaibai langno nei khnai tongnani khapani kiching nungni mapha taku bukhurok no nung kaitoni kokno sadi tomungno borok yasak yakhongkhe nini jaiti kusti bisingo sadi borok ya brini yagode soklangno belai khe krima singsangnai boni yago sokha angkhe angle asuk saimanna bo musukya ya brini number rokno twiwi hambai kaitorno bo khairokma bai ang bono saimankha ani mothangnai sanai khnawi tongnani khapani kiching nungbo hambai rodi nung bono saiman mani bagui Kristoni arino twiwi jora rohoriyai cheng Kristono twiwi se teisa saimanna nangnai Philippi bijap remthamni tangchiwo Paul satui chengbo masalainai ang naima wngkha abo Kristono saimanna bagise bo thangwi bachamani phanno saimanna bagise bo bai baksa satokjakna bagise thwithaniobo bohai wngna bagise nei Paul sawo aro Philippi bijap remthamni tangchiwo khnawi tongjanai khapani kiching tini chini saimanjaknai kok wngkha ya bri abo borokse kokthai anole phwrwngo borokno poito taklai sok dinai khnawi tongjanai khapani kiching Jeremiah bijap remchi snini tang bani simi tang 4 joraobo kaitor kokno sawo khnawi tongnani khapani kiching cheng tabo kisa nahori nalaibano phunukjakmani bijap remchi brini tangsawo oro jaga cheng sijak nolaigo afro ang naisigui naiba Sion hathaigo mera bwsa bachajak nukha bobai borok khorokra sai tei sai brui chibrui tongo borokni talikao mera bwsani bumung bai buphani bumung swijak nai cheng oro srai ke swijak nolaigo khnawi tongnani khapani kiching cheng abono twiwi bwskani pandao khnalainai tei kwbangma swrungmung kotor tongo cheng swrunglainai afro manalai pisnai kaitor nungbai tongnasitheng hambai khapani kiching belai khe hambai o pandano naitomani bagui tei panda payasak jora khalogui o pandano naiwi kaitoni kok thairokno swrungmani bagui belai khe hambai cheng belai khe kirima singsa kokrok tini khnai manlaikha tektok bai tektok kotor jorani kokrok cheng khnalaikha bisisni tektok bai tektok kotor jorao 666 number no kpalo eba yagra yago siltok jak yarok khe alongo chopjak bainai swprak jak bainai
satok jakbainai buthar jakbainai omo haibo soiwi tongwi mannai borok rok khe subraibai muthang jakbai phinai kaisa sini bagui kothoma kaham wngkha ahai kubui poito khlaiwi tongnai rokle a tekto bai tekto kotor ni swkangno mul philui tisai tlangjak aro khobjaknani bagui जों चाइटक लाइबाना फाइदे अ कक थाइनि बागै जों दाबो काइटनो हामबाय लायनाय तै सुरिवै पान्दाना मथाकमा बखा थांलाइबाना सुरिनाय कुचोतानि सिना फकाइटनो न बेलाइखे हामबाय नों जोंबाय तमानि बागै तैनि कक थाइरमानि बागै बेलाइखे हामबाय न बेलाइखे हामबाय पयटक लाइतनाय निनि बुसारक न आसुके हामजागो संसार टेक्टकतर फायाखो सकांनो मुखफिलि काइसा बिसिङो तिसाइट लानाय बुसाक स्लाइवै जों सासा बुसाक रवै तलां थांबायनाय जों बननो खातङै नाइसिङै तंजाक अ पाना नाइतनाय जतनि नि बुसारक नबो अ कक थाइनो बयतक लाइवै ननो नाइसिङ तंमानानि चुबादि तै नों बरक नबो खबजादि निन्थानि सुर्या फकाइतो तिनि जों सालाइमारक स्रोंलाइमारक खनालाइमारक न बखाव सुइ तंमानानि चुबादि तै पद्रे पद हागबें बिरमान जों जालि याकनि फियावै तंदि सुरिमा जिसुनि बैसाना आमेन बेलाइखे हामबाय खापानि ताखुक तै बखुक सं जतनो अपान्दानो नाइतमानि बागै जों पान्दा पाइरोलाइसनाय बुस्कानि पान्दा हाय मालाइलाइफिनाय काइतर ननो निनि नगर जतनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय हाइदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा दि फान खापांनि किचिं हाइदि तिनिनि सोंमारिबो हाबलायबानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमजि थामनि तांचिचारो याब्रयनि मुंनि नाम्बार बोसोक होनखामुं A 888 B 777 C 666 D 555 खापांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिङनो जोंनो A B C D बमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओङै मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखुजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजाकनानि मुसुंलायो एलेम बाक्सावो काइटनि सामं थाइदि हाके बररक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना Auntie, matagadi auntie. Come on, Papa.
ni langma belai no jungjalo kalaisa selbru no te domani tongu awana dinam kaitar tongo hindi jong suriyane Sobrai